Felly rydych chi angen 175 gram o fenyn, 3 wy, 165 gram o siwgr man, 100 gram o flawd codi, 100 gram o bowdr siocled a llwy de o bowdr codi. Felly rwan, jyst cymysgwch y cynhwysion i gyd efo'i gilydd. Wedyn, ydych chi eisiau gwneud siŵr bod y gymysgedd yn dropping consistency, fel bod o just yn disgyn off y llwy. Rhowch y gymysgedd yn y casys papur. Wedyn, mae hein wedi bod yn pobi am ryw chwarter awr mewn popdy 180. Felly rwan, dwi'n gwneud y llygyd, felly dwi'n defnyddio pelen bach o eisyn fondant gwyn a un chocolate chip i wneud du y llygad. Felly dwi'n mynd i gario ymlaen tan mae gennau ta 6 par o lygyd. Rwan, dwi'n llenwi y bag peipio hefo'r icings sydd gennau wedi gwneud yn barod. So dwi'n rhoi y bag mewn gwydr peint ac yn ei lenwi o fel yna, mae hyn yn hawdd. Does gen i ddim nozzle i fewn yn y bag, felly dwi'n mynd i wneud swirl ar y top. Rwan, dwi'n rhoi y llygyd yn ei lle. Wedyn dwi'n defnyddio pelen bach o icing pink a darn bach siocled fel y trwyn a almonau a bach o icing pink ar gyfer y clustiau. Rwan, ewch ati i osod bob dim ar y cacennau bach. A wedyn dwi'n mynd i addurno y lleill hefo nozzle siap seren a dwi'n mynd i wneud swirl arall arnyn nhw. Dwi wedi meddalu chydig bach o siocled yn y meicrodon a dwi'n mynd i roi chydig bach ar bob cacen. A rwan dwi'n mynd i fynd ati i roi teddies bach sinsir ar ben bob un. Felly dyma ni ein cacennau bach teddi. Gobeithio wnewch chi fwynhau gwneud nhw. Hwyl!